Big up Crosses TV. Right now, crosses a good thing. Mi nah lie, Crosses TV turn crosses inna good something. Cause we see seh di spirit, di evil spirit weh deh pon yuh, weh a tell yuh fi do all these things. Don't call mi name. Weh yuh want mi do, go class Destiny? When Destiny fi get class, she fi get class. But right now, she don't deserve it. Don't call mi name. Destiny fi send yuh anything when I was bloodclaat friend. Fucking idiot gyal. That's why mi tell yuh seh everybody, yuh nah go have no friend. Every single person weh deh round yuh, weh, when mi seh, dem cyaan talk to yuh. Girl, yuh fi stay alone. Yuh fi stay alone, yuh, yuh dirty sensation dem over deh pon di bloodclaat live, and yuh and dem alone fi stay, because guess what? Nobody can talk to yuh. Mi nuh fraid fi tell yuh as it is, go suck yuh mother. Who is you? Eh? When time when yuh in need a help and some come like a please, please dog pon people phone. Forgot seh mi bloodclaat naked, yuh know. Jesus. When yuh come like a please dog pon people phone. And when time when yuh get through wid unu bloodclaat thing, when yuh waan get through wid, look off a camera yah. When yuh turn pon people, gweh! Nuh call mi bloodclaat name, John Crow. Don't call mi name, a class yuh fi class mi like yuh used to. Nobody come talk bout, and yuh send this to Cheese. Go, if mi and my friend, and mi and my friend a wire a gyal. How yuh mean? Any information mi a drop, I go suck yuh mother. Yuh don't know what is loyalty. Yuh don't know what is friend. And mi don't want a friend from Destiny. The truth has just been said just now. And that is it. Yeah. Don't tell mi, don't call mi name. Unu fight out unu dirty tug and war weh unu bloodclaat have over deh. Back to Ivan now. Ivany, yuh nah see nothing until yuh reach down inna one deep shit. Girl, yuh see, yuh call mi name, mek mi have a say. Mi a tell yuh this, yuh are one a di worst thing ever happen to female. Mi, Father God, yuh seh judge no one, but yuh see, Ivany, I have to throw the big book at her dirty bloodclaat this morning. Father God, this a likkle gyal a tormented, this a likkle gyal a distraught, this a likkle gyal a sick, this a likkle gyal a don't even see. And every day yuh do di worst and then come pon di bloodclaat media come mek it look like. Don't call mi name, Ivany. Don't call mi name. And I don't want to see the worst of you. But you, yuh don't even see everything weh yuh do a wrong turn yuh mek, you girl. Mi nah wait fi yuh downfall and mi just a likkle girl weh deh pon, mi is a big woman weh deh pon di side a watch and a see. And a seh, yuh see dat likkle gyal ya? She a damage her life, she a damage her career, she a damage her image, she a damage her brand. Yeah, yuh don't even see yuh power, yuh one powerful likkle girl and yuh nah use it inna di right way. Big pussy likkle gyal, mi nah talk to yuh no good. Gweh! Don't call mi name over deh. Gyal, if yuh call, don't call mi name over deh. Don't call mi bloodclaat name. And gweh yuh fucking shit. Yuh a only likkle gyal come inna America weh don't even have to lift a bloodclaat stone. And things a happen fi yuh. Nah look inna di mirror and see dat. Fuck out likkle whore. Don't call my bloodclaat name. Stinky dinky dude. Don't call mi bloodclaat name. Don't call mi name inna nothing weh yuh a do, good or bad. Nuh call dat bloodclaat deh. Mi dark. Because yuh gwaan like yuh dark and people. Mi a midnight to yuh. Young whore. Gweh. Mi nuh respond to yuh likkle stinking sensation dem waan seh. Cause dem mek yuh gwaan so. Di worst bloodclaat set a people dem pon di media right now and a Team Sensation. Mi nah ask. Bredda, yuh nah uplift yuhself, yuh nah do nothing positive. Girl, when a time mi see yuh did get Temu wig dem and did a try do a thing. Ivany, a nuh now mi a tell yuh this bloodclaat yah seh. All when mi a class yuh, mi a tell yuh di truth. But get something do. Go look a head out. Do something mek money come in, even though money, at least then again, yuh nuh haffi do nothing because yuh have people weh just mek money come in easy. And that is so unbloodclaat cool. It's so uncool, honestly. Yeah, cause people, yuh know, see, as yuh and somebody catch up, the quickest thing that, and then I give her, and then over there I give, girl, open up yuh bloodclaat eye, cause there's a time and place for everything. Yeah? TikTok nah go deh yah forever. Di media nah go deh yah forever. Weh yuh feel like. A pity money yuh a get, Ivany. In case yuh never know. People sorry fi yuh and give yuh money. Yuh feel like seh yuh a top things? Yuh a nuh top things, mama. Just a show yuh how much of a cruff yuh is, and then again, through yuh all a breed, mek di people dem go easy pon yuh. Poor likkle Ice. Eh? Weh yuh go trouble di likkle bwoy for if yuh never want him? Hmm? Class all yuh own likkle baby. At least all unu, unu haffi go down inna di dirt pan fi true. Yeah, a just di truth. But yuh a call mi name. Weh yuh want mi do? Get up and class bloodclaat Destiny. And yuh mi a go class this morning. Yuh. Cause yuh a di bloodclaat shit pon di media. When yuh stop, mek yuhself a nuisance, bwoy. Move from right yah so, man. Nothing bout yuh. Yeah, guys, a it dat, cute and girly. One Cheesy Blaze representing fi her own self. No gyal nuh call mi name and mi nuh run dem weh. When dem mek sure when dem nah mek no sense. When dem nah mek no sense. Yuh see one man come pon di media weh day and a tell yuh fi do di right thing. And before yuh do di right thing, yuh got a while. Bitch, yuh don't even know weh yuh miss when night when time. Oh, wi nuh mek dem arrest yuh, dirty bloodclaat. Yuh fucking right, a inna jail yuh a go bloodclaat deh. Cause over yah so, a nuh papers bail people. A live cash. Mama, a live bloodclaat cash bail yuh over yah, gyal. Live cash, and yuh cyaan bail yuh bloodclaat self, gyal. Nobody nuh like yuh much, yuh know, yuh burn every bridges, yuh know, bitch. So be careful. Oh, cause yuh wi bawl fi bloodclaat come outta dat and cyaan come outta dat. Yuh can stay deh. Yuh nah learn. Although it's not my life and everybody live dem life, every man have a own fi decide. Every man have a right fi decide dem own destiny. But Ivan, yuh a shit pon stick when it dry up, mama. Yuh a only stagnant dirty water weh cyaan move. Yuh imagine yuh come off and anytime dem put inna incarceration fi one likkle time, it kinda shook yuh. And when yuh come out back and di sun melt out yuh bloodclaat likkle bit, a same square one yuh gone back to. A who yuh, man? And then yuh class yuhself as class. So yuh can speak, it's okay, yuh voice fine. Go suck yuh mother. Mi a big up, mi a top class yuh. Weh yuh seh? Mi a top class yuh, mama. Top class. When yuh go pon scene and go call up mi name bout how much mi nuh have no class. I'm a, eh? Mi, Treasy, a seh nah no, yuh shouldn't even put dat to mi. Yuh shouldn't, cause mi nuh suck out batty hole and no man nah fuck mi inna my batty hole. And dat a weh yuh do live. So mi nuh understand how mi and yuh and class come involve inna dis. Yeah, some things weh unu do, mi woulda never do it. A just di truth. And a put class inna dis. Dem a run fast, di credit, di comment dem a run fast, see, man. Mi cyaan even catch none. Wah gwaan, cute. Ivany, don't call mi name because yuh write up fi mi come pon Destiny, and there is nothing to come pon Destiny about. It's just a picture that we pass along. Mi and di whole a unu was a friend. So good, gyal, memba good seh di two a unu was friend and mi and unu was enemy. Yeah. So when time yuh go put up a picture like dat, weh yuh want mi do? Oh, pity Ivany. So I go so yuh think like poop. Yuh see dem likkle bloodclaat worm deh? See it deh? Yuh see inna life, what yuh put in di atmosphere is what yuh get back right out. Yuh remember yuh come a mi yard, yuh see two bloodclaat mice. Yuh see two mice, cause mi nuh have rat. Rat big, mice small. And yuh gone pon media and tell di people dem bout how yuh see Heckle and bloodclaat Jekyll in yah. Weh dem worm deh name now? Squirrel and Derm. Squirrel and Derm come fi eat yuh body alive, Ivany. Yuh nuh see dat? Eh? Yuh nuh see dat, big old likkle gyal? Mi seh squirrel and worm come fi eat up yuh body inna bloodclaat. Why yuh never mek dem hold yuh? Why yuh never mek dem hold yuh? Gweh! Everything yuh put inna di atmosphere, a go yuh flop. Destiny rub out yuh bloodclaat. Mek sure tek a when time yuh did clap him hard one time, yuh know, mi did gi yuh di props, yuh know. But dis time, Destiny dust out yuh, man. Destiny dust out yuh. And move yuh bloodclaat and come offa di media. Go rest yuh hole. Rest yuh big old baby mother a bawl fi fuck inna her pussy. Hate her, yuh see, man. Mi hate di woman fi true. Di woman is a disgrace to human being. Di way dem on inna bloodclaat. Dem buy, weh di sitten name fi mek yuh pussy wet? Weh dat sitten deh name? Something another lubricant gel. And one big mighty muffin bloodclaat dildo weh go so hung koko hung koko, hung koko hung koko. And it still couldn't please yuh. Yuh know weh yuh a carry, man? Mi know yuh bawl inside a yuh though, Tiny. Cause nuh fuck from unu a three. So mi know nuh bout yet dat di bloodclaat ball deh weh deh inside a yuh. Don't Tiny, it supposed to big and stretch right out. So weh yuh get di big old mighty muffin bloodclaat dildo deh? Weh di dildo weh work fi itself, yuh know, mi seh, nuh care how mi look fi dat dildo deh, mi cyaan see it. It's a special offer dat yuh get, man. Bawl fi fuck like dat. Gweh. Don't call mi bloodclaat name. Mi nuh want yuh call mi name and mi nah bring yuh down, cause true. Yuh notice how mi a talk and mi nah talk, oh, yuh baby father deh bad wid di girl and how him deh now, cause di whole a wi go through dem things deh, yuh see mi? Yeah, so mi nah go clat yuh wid dat, but weh mi go clat yuh wid, Di non-ambition self weh yuh nuh have, weh yuh feel like yuh have, and di people dem weh a pity yuh bloodclaat, bout yuh, and mek yuh feel like yuh, I know you don't know the answer, America. Hey, yuh come here, yuh live life, bitch. Yuh wouldn't even tek dat as a bloodclaat eye opener and know seh, "One day dis will stop, yuh know. Mek mi catch up." Go suck yuh mother. How yuh mean? A one big old mighty muffin dildo mi love. Unu a gwaan like unu nuh see di woman nuh hide nothing. One thing bout her, mi nuh know she nuh hide nothing. Oh, so when time di dildo go so bomb and drop, di woman nuh tek video and throw up on internet. So yuh a talk bout? Di woman is a old fridge weh go so vroom. Bare water run out, out a bloodclaat dat. No ice, nothing cool. Can't hold nothing. Oh. Mi just a seh fi di record, don't call mi name inna age group. Mi a old woman fi yuh, nuh bloodclaat. And dis a old woman ya, every time yuh inna yuh banga bloodclaat long, yuh always a call dis a old gyal ya name. Don't call dat old gyal ya name, young whore. Nuh call mi bloodclaat name no time at all. But a yuh dis and dis, suck good gyal. Don't call mi no name and put up mi dear picture dem when mi pay mi $0.5 million for stinking old gyal. Nuh do it. Look pon mi belly now. Look pon mi belly now. Mi just do mi bloodclaat surgery 1 month and add, not even one solid 2 month. Weh yuh expect mi belly did fi look? Eh? Drunken gyal, all pon mi birthday yuh put up mi picture and mi don't give yuh no knowings. Because mi see seh yuh is a joy stealer. Yuh did a try fi seh, see seh everything we put inna atmosphere, yuh get it back, bitch. Yuh did a try steal my joy pon my birthday. And how and dem girlfriend steal back your own a bae. A bloodclaat bae. Fuck a yuh. Yuh nuh notice? Cheese, read and black. A lie. Yuh know mi nah pay attention yah so, mi nah go memba weh fi seh if mi do too much reading. I wish Donette deh inna di comment section a argue wid mi. I wish done pussy likkle gyal deh inna di comment section a argue wid big bloodclaat mi. Eh? This is Big Cheese, not di likkle one. Who yuh a play wid? Cheese, Black Melanie, hold on. Mek mi look fi she slowly and hear weh she. Oh, any day a man come own yuh deh. Mi nuh want a man own mi a bloodclaat, 'cause him want live. Come suck mi pussy. No, a class, a mi class, I have a man now. 'Cause see it deh now, how man story reach inna dis whore. Nobody yah seh nah talk bout no bloodclaat man. More than mi seh, she did want steal mi bloodclaat joy, and how and him girlfriend steal back fi her joy. So good, come off a yah so. 'Cause mi, a nuh time fi own man. Dem a bwoy a like buckle no bloodclaat. Memba mi come yah when time di apple spoil. Memba mi come yah when di apple spoil, no bloodclaat. Nah go like mi did come yah when time di apple did ripe and deh pon di tree seh Cheese pick it. Eh? Mi come yah when di apple spoil. And mi still grab bloodclaat something. So when unu a seh to mi, hey gyal, mi nuh want no man. If a so be di case, mi mama buy mi bloodclaat dildo and work mi own pussy itself. Mi nuh want no man. So good gyal. Oh. Yuh inna worries wid mi and man, gweh. If a so man fi do, no, mi nuh need none. Mi nah go treat my heart will buss. Yeah. Mi nah go do dis wid no man. Yuh crazy? Dem a bwoy yah wicked. Dem a bwoy yah see seh di gyal, di man dem done shot, 'cause unu gone over di batty way. Yeah. Di few weh lef, di gyal dem, dem shot. So weh yuh a seh to mi? When mi a do wid man now, so much a dem park, di way dem, I mean, come here, so good gyal. Weh mi coulda do wid bloodclaat man, and mi inna state a New York right now. Come here, whore. Come here. Yuh nuh see how much a dem come through di bloodclaat border, di way how dem nuff no bloodclaat. Not even snow nah fall yah again. When mi just come America, it never so much, yuh know, mi come yah 2000 and bloodclaat 1. A so it go. Yeah, mi come yah 2001. And when mi come yah 2001, di following month, like, it a go be, like, 2001, dis, weh yuh call it? 2001 Christmas. Snowfall. High to mi knee. High to mi bloodclaat knee. So weh yuh a seh now? Eh? So di way how di place get over a New York, dis, yuh know, people fraid fi live a New York, 'cause over here cold, over here don't cold again. A naked mi inna mi house. Naked, naked mi inna mi bloodclaat house. 2000, from snowfall 2001, it nuh fall back inna bloodclaat New York. So weh yuh a seh to mi? Di place crowd up a hot. Don't come bring no man story to mi, mi love, 'cause weh di boys dem a look a it, mi a look right now too. And go suck yuh mother. Tell yuh seh mi inna man bloodclaat worries, mi pussy a play tinga twang. Hmm? Is my pussy an instrument? Ivany a wicked voodoo dolly, yuh see her deh, yuh hear? Ivany have one likkle dolly over deh weh she juk up. Nuh really wah gwaan inna Ivany life because wi nuh know. To be honest, wi nuh really know. Fi true. Girl, yuh abnormal nuh bloodclaat. Yuh see yuh pussy? Yuh abnormal. Just always look pon yuh pussy and look pon yuh lip. And see, yuh see how di two a dem favour? Yuh see how dem two something deh weh yuh have pon yuh body favour? Mm-hmm. Tick alike. Memba nuh hide pussy, yuh know. Oh, nuh dash out pussy like dirty water anywhere. So gyal nah look no fuck from mi. Inna real life, Google Ivany pussy now, yuh see di big old chunk. Drop down like dog ears, mi love. Oh. When mi just do mi surgery, yuh know how mi feel, dirty gyal, but yuh come a mek problem wid mi. Eh? Yuh know how mi feel? Mi feel weak. And mi did haffi cuss yuh. Yuh know mi reach? Couple days after dat, hospital. Yuh think mi like yuh, dirty gyal? Mi hate yuh like poison. Mi hate yuh like poison, 'cause yuh coming like bloodclaat ticks inna batty hole. Ivany, come outta mi batty hole, mi waan poop. Bumboclaat, yuh just deh pon mi bloodclaat so. Eh? Nuh call mi name good or bad. Is a, weh yuh a do? Is a tag team yuh deh pon. A people yuh a look fi come pon yuh side. Not dat one yah, baby. Not dis one. Not Cheese. Cheese hate yuh. Put dat inna yuh pipe and smoke it. Cheese hate Ivany Wright. Hate yuh. Don't call mi name. Oh, good or bad, so good gyal. All don't pray fi mi too. Thinking gyal nuh pray fi mi. Mek somebody else pray fi mi. Mi nuh waan fi unu prayers a bloodclaat inna real life. God, yuh see, any day Ivany a pray and call mi name over deh, buss her tongue inna two. Yeah, don't even pray fi mi. That's how much I don't like yuh, bitch. One likkle tormented likkle soldier weh just a run round di globe, fuck wid anybody. Eh? She choose who fi fuck wid. See di people dem weh give her big, she nah fuck wid dem, yuh know. Yeah, 'cause she nuh fraid fi lose dem. But yuh see, a like wi now, weh yuh know seh, yeah, a pickle be mickle, a wi a trouble. Don't fucking call my name, girl. Weh yuh come put mi up pon yuh page for? Mi a put up dirty bloodclaat mouth yuh. Big suck good mouth, gyal. Eh? Mi a put up yuh pon mi page. But his favorite meal. If she put up one picture and show her batty and seh his favorite meal, and a dat yuh a war over. Ivany is a load a shit. Yuh come pon media and seh di bwoy suck out yuh batty hole, and di bwoy suck out yuh pussy hole, and di bwoy suck out yuh batty hole. Hmm? But yet still, yuh woulda kill a gyal fi dat. Eh? Yuh see seh unu mouth turn cross way and cut up. Eh? Di way yuh bring down yuh young bwoy mouth. All how yuh mother fi throw some piss and shit pon yuh when yuh come a di yard. Yuh couldn't have a mother like bloodclaat mi, Owie. Owie, mi seh if I was your mother, I coulda be your mother, yuh know. Oh, mi son a 26. Oh, Owie, how much? Oh, maybe mi coulda be your mother. Mi seh, if I was your mother, I would throw some shit and piss on you. 'Cause yuh put shame to wi family. And boy, yuh waan go a childbirth, suck good likkle bwoy, yuh nuh have one Mexican girl over deh? Eh? Go breed her. Go breed her and yuh and her go a childbirth, 'cause mi know she nah deny yuh from go childbirth. Yuh a mek dis old long time beat out crutches likkle gyal come a use baby 'gainst yuh, and a come use childbirth 'gainst yuh. Because, what, true, eh? Oh, wi see it plainly seh yuh nuh waan she, 'cause yuh talk it multiple time. Multiple time yuh talk it on di live, seh, "I don't want no you, I don't want nobody." Mi seh, guys, who did remember di night a her birthday? Yeah, di same night when time Owie give bloodclaat Destiny piece a him lip. Who remember di night deh? When time, right, di same time. When time Owe said, "I don't want you, I don't want nobody. But mi nuh want yuh." Ray, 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 till it go back round. Hear Owe again now. She a seh something like, "Yeah, yuh di drunker, no? Anytime yuh come here, yuh don't see, it's always something. Yuh always come to spoil my day." She gwaan like she spoil, yuh see. And bloodclaat Delroy never spoil her. And her mother never spoil her. So how fi come spoil yuh? Dem things deh start from home. Anyway, hear her now. Every time yuh come here, something always happen. Yuh come at di Thanksgiving. What di something name? Thanksgiving, yeah. Dat she seh, same way like how she seh it, so mi a seh, what di something name? Thanksgiving. And yuh come and make my day. Yuh spoil my day. Yuh make yuh woman call my phone. And now yuh come to my birthday and yuh want, yuh just always fucking shit up. Hear Owe now in di background. You was the one who called me here. She shame like a dog. She wet up Owe with a bottle of water and get out! Get out! Go, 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 get out! True di man talk di bloodclaat truth. Then if a so mi fi bloodclaat live inna life, mi nuh love mi old pussy a stay under mi bloodclaat foot. Dat old pussy a nah shame mi. Mi nah ask. When mi call any one a my man dem and seh, "Look here now, my auntie, come over and don't mek mi haffi press di live," dem have to come over. Weh yuh a talk bout? Di boys dem know mi nah press no live. Yeah. Ivany, fi a young girl, yuh pussy is a disgrace. Yuh pussy is a big disgrace to yuh. Yuh mad? Look, then, Ivany, come here. Yuh mean to, a what size dildo dat di woman have over? Di big almighty bloodclaat muffin dildo. What size dildo dat? Come like dat dildo deh mek yuh pussy bigger, gyal. Come here, gyal. Then weh yuh go tek up a big, big dildo weh nuh match yuh hole? This serious. Why yuh never tek all a likkle 6 inch or a 5 inch something fi tickle yuh mickle upstairs deh so? Why yuh tek such a big old bloodclaat dildo? Come here. Memba seh from yuh get pregnated, yuh nuh fuck back, yuh know. From di man breed yuh, him nuh fuck yuh till weh day, pon yuh birthday. Come here, dat pussy deh shoulda tight. Dat pussy deh shoulda tight and talk to him cocky nice. Watch ya, yuh think a lie mi a tell? Girl, remember yuh nuh deep down, yuh know, yuh only show di media seh yuh nuh want di man, yuh know, but deep down inside, yuh needs him, yuh want him, yuh want him at yuh house, yuh want him deh deh fi a video every minute because yuh think everybody's a clown like bloodclaat yuh. Yuh understand? Girl, yuh is a big joke to di whole bloodclaat town right now. Di way how yuh gwaan, yuh a joke. Nobody nah tek yuh serious no more. Everything pon yuh a joke. Yuh teeth a joke. Yuh nose a joke. Yuh face a joke. Yuh walk a joke. Yuh talk a joke. Everything is just a joke fi yuh right now. Unu nuh fi name sensation no more. Unu fi name joke. Team joke. Yeah. Gwaan nuh man, fuck yuh trouble bloodclaat. Mi fi gyal, mi have mi whole heap a bloodclaat problem dem and man ain't one. I swear pon mi life. Man ain't one, cause mi baby father, hey bwoy, yuh feel like mi nah go tell di people dem too? If yuh wife want yuh, him baby father call mi fi come a mi yard and mi don't allow him to. Yuh crazy, him can't come here. Him can't come here. And if yuh ever call mi bloodclaat phone bout this guy, know mi nah tell a lie. Anybody want hear, hear. Di bwoy call mi fi come over. And I don't want him to come over. Di bwoy ask mi to take a bus. What bus come your direction? Mi seh, hey, wi nuh do dat inna foreign. Look yah now, yuh hold mi back inna life. A forward mi a step, not backward. Excuse me? Yuh couldn't fuck mi back inna foreign. Dog, yuh know mi nah tell no lie. Yuh know yuh baby mother Trizzy Blazzy a tell nothing but di truth. So wifey, yuh gwaan wid yuhself and tek off my baby off a di paper. Think seh yuh coulda get di bwoy fi himself, di bwoy still want a passage yah. Ah, oh, follow up my phone and see if mi nuh come talk more. And prove too. Don't play wid mi, dog. Why yuh come pon mi phone and want fuck from mi and fi yuh treat mi so? Unu never know di use a di water till di well run dry. Oh. A dat mi bloodclaat. Now everybody a get it inna di morning, cause Ivany, yuh don't even know how much problem I have. Mi have whole heap a problem, but a man ain't one inna real life. God know. No, mi nuh stay like yuh. Mi nuh lonely dat way deh. Mi a grow solo, mi nuh have no twin inna mi bloodclaat family. Mi nuh know how fi always stick to people like glue. Mi can go 10 year without a man living wid mi. Unu can't do dat. Unu want man fi deh round unu 'cause unu want picture fi snap. Move yuh bloodclaat. It's a whole picture frame right now and nobody not calling yuh name where fucking is concerned. Yeah, dem seh yuh is a joke. When a Yankee seh yuh is bare joke, mi a tell yuh, it is not something cute. Guys, we deh yah, and we nah mek no pussy bloodclaat come yah so come test. None. And yuh know mi. And mi a di muma, mi open di gate and di whole a unu walk through dat, unu fi have some respect and know fi talk to unu bloodclaat. Yuh see di elders dem? Yuh see di bloodclaat? Mi a elders inna dis, so talk to mi nice. Stop call up mi name inna yuh shenanigan, inna yuh massy bloodclaat, girl. Mi nuh like yuh, girl. Inna real life, mi nah go ever back yuh, girl. Yuh feel like seh mi lonely and Tracy, mi bloodclaat fan base gone down. Dem nuh gone nowhere, dem deh yah same way. Dem know right now, Chizzy Blaze, dem always steady wid di matic. Dem know dat. Dem know dat. When mi deh pon ceasefire, ceasefire mi deh right now. A touch mi a touch and let go. Mi nah hold up yuh. Yuh a nobody, Ivan, yuh nuh hot topic. Yuh just a mess pon di media. Inna real life, I don't know who bloodclaat nah tell yuh, but mi a go tell yuh. Yuh is a mess on di media. Very messy. 'Cause dis weh yuh a do now, messy, messy. Yuh and yuh best friend inna argument and a come tell mi weh yuh best friend. That's messy. That's you being messy. Yeah, that's what di Yankee dem seh. Yuh messy, man. Yuh phony. Yuh messy. Don't come over here wid di messiness. Call mi name. Yuh have Destiny deal wid dat. Move yuh bloodclaat. Yuh feel like mi would have choose yuh over Destiny, yuh over Destiny too? Yuh bright nuh bloodclaat, yuh don't even know mi. As much as how we tear it down wicked, yuh can't get no edge yah so go suck yuh mother, Destiny rub yuh out. Cute. And mi want a friend from her too, yuh know. And she want a dirty judgment. Big old hot mess. Dat yuh fi go sort out. Rest yuh bloodclaat body, man. Mi seh a next ting again, mi just remember. 'Cause when mi done wid yuh, yuh know, mi nah look back pon yuh again. Suck yuh mother, yuh a nuh nothing. Mi a top tings fi yuh, gyal. Nicki Minaj follow mi long time. When she see yuh, gweh! Anyhow, mek we get back to di birthday business now. Back in di birthday segment now, guys. Boom. Big Top Ivany Wright have a bloodclaat official match. Whilst having di official match, she nuh get no big support. Destiny support her. Kitty support her. About five people, six people shoot fi Ivany dat night deh. Anyhow, boom. When mi look pon Ivany score, 'cause mi over deh a watch, yuh know, di match, she have a lot of people, and to have so much people watching you, baby girl, you shoulda come down wid all a 2, 3 million diamond. Memba a di gloves boost up dem, yuh don't get pay fi di gloves something till only score can push pon di ranking wid di gloves. Yeah, but yuh nuh get di money fi di gloves when it give di five time. No time at all. A one time yuh a get di money. Yuh nuh get it fi five time. When di drunker see seh nothing nuh gwaan fi her match, yuh nuh know di woman start pretend seh she inna labour. 'Cause she want more gift. Ivany, only di media alone nuh know yuh. Mi study a germs like yuh. Yuh couldn't go round mi. No time at all. Mi see seh yuh is a likkle girl weh you're not a vulnerable likkle girl. You're not vulnerable. You are broken. You are already broken. Yuh nuh vulnerable. Yeah. So yuh see through yuh broken, yuh tell yuhself seh, "Mi nuh really have nothing left inna life, yuh know, so mi just do anything. Nobody can't tell mi nothing." Cute. What kinda water? A shit she haffi baptize inna. Yuh bloodclaat mad. Which water baptize inna wah? Yuh crazy. Ivany can't baptize inna God pure water. She haffi go inna shit. Then come out and go inna sea water, then come back and go inna di river water. Too much. Dat a whole heap. A whole heap dat, man. She pass crosses. Don't call mi name, lady. Don't call mi bloodclaat name, 'cause mi know yuh waan stay trending. So each time yuh hop offa somebody, yuh nah get stale, no, yuh can't get stale, yuh know. But mi waan know how yuh do it. I swear to God, yuh nuh tired. First of all, yuh pregnant. Yuh pregnant and yuh blood pressure is a ting yuh nuh play wid inna dem time. And mi nuh know how yuh do it still, yuh know. Bumboclaat. I have never find myself pregnant and so miserable. None of my five children. Ice must a go come something nice. Ice, Father God, mi nuh waan touch Ice, although she a touch mi pickney, but anytime mi get dat, mi will touch Ice pon di right time. Hold on, Ice a come. Mi can't even touch Ice right now, to be honest. Mi want him melt yuh heart first. When yuh look pon him, di first look deh, and yuh smile and him melt down inna yuh bloodclaat, a dem time deh mi a go touch Ice. 'Cause yuh love call mi pickney name anytime mi inna nothing. Deal wid mi, nuh girl. Yuh see last girl do dat? Yuh see di last gyal call mi baby name, call mi baby name, call mi baby name. Till mi baby just get tired and angle her a cry. Mi baby mek she cry real tears. A man she a plan fi get to my baby. Don't trouble weh nuh trouble yuh. 'Cause that's a seed of mines. And trust we, we ramp rough. We ramp rough. Stop call mi baby name. Deal wid mi, class mi. Because your baby and my baby is no difference of a baby. Dat a my baby, all when him a big bloodclaat woman, big man, big woman, big anything. A my baby dat. Mi feel pain fi push out dat. Yuh understand? So stop call mi baby name. Stop get mi baby involved. Please, why unu always a get to mi baby? Why unu always a get to mi baby fi get to mi? Unu can't get to mi alone. Come off a mi baby, yo. Mi baby a do better than yuh, Ivan. Yuh know seh mi baby work. Mi baby do di Vogue and dance. Yeah, him travel di world fi do dat. That's his job. Yuh know mi baby work. My baby is a dancer. And she does do her little thing on the side. Like, you need to leave my baby out of your little misery, girl. The fuck yuh a call mi baby name for? Mi baby dat, yuh know. Like, mi can always remember all a dem when dem born, di moment, and a look pon dem right now. How dem look, how dem see. Feel like mi nuh feel a way when yuh call mi pickney name, youth. Stop call mi baby name, man, and mek yuh tek out Ice and mek we deal wid Ice. 'Cause mi go chop up Ice fine, fine, fine fi yuh, yuh know, girl. Verbally, yuh know, watch and see. Yeah. Every time mi just a gi unu, mi a wait pon di right time fi fix Ice, man. Call my baby name. Yuh don't even care bout Ice. Yuh don't even care bout yuh own bloodclaat pickney. Di way how yuh talk against yuh child. I don't feel no way when yuh really talk about mine. 'Cause to be honest, yuh a Dranko too much. Dranko gyal. Dranko gyal if yuh name. Dranko gyal. Yeah. Fuck yuh have a baby inna yuh belly and through a man bloodclaat turn dem back pon yuh. Dat mean seh yuh poor baby, dat kick deh nuh feel, nuh mean nothing to yuh? Dat movements deh nuh mean nothing to yuh? Yuh nuh bond wid dat baby deh yet? Oh no, yuh have too much time pon yuh hand. Dat is it. Yeah. 'Cause yuh do di most pon di media. And only sometime when yuh lay down, yuh gi dat likkle baby deh nuh likkle attention. I bet yuh never read yuh baby a story. You have never read that little baby a little story. I always do that to all my kids. Ask anybody inna mi district and mi bloodclaat breeding moments dem. Mi read a lot. When mi can't pronounce, mi bloodclaat lef it, 'cause mi nuh want mi baby brain. Oh, mi read a lot when mi a breed. Di things weh yuh fi do, mi nuh see yuh a do none a dat. Yuh nah do no mommy moment. Go suck yuh mother whore. Yuh think mi a deal wid yuh like yuh a smaddy? Eh? Mi nah deal wid yuh like yuh a smaddy, 'cause yuh hurt everybody heart right here so. 'Cause every gyal waan see yuh win. Every gyal did waan see yuh win. Now nobody nuh even give it. Well, maybe yuh go have, and everybody a go seh kill, yuh know. Yuh go have couple people left weh waan yuh win. Yeah. But right now, people don't even give a fuck if yuh waan win, yes or no. Some people. No mommy moment. Every time yuh inna yuh distress or yuh problem, yuh tek it out pon di dog. Yuh poor Louis. Oh God Almighty. Poor Louis. Yuh tek, mi sorry fi Ice when Ice, yuh know we nuh haffi do Ice nothing. Father God, mi a beg yuh hold mi mouth wid a bridle, 'cause yuh know it kinda hurt sometime when dem call yuh pickney name. Mi nuh waan class Ice. Mi nuh waan class Ice. God know. God Almighty, if di government nuh tek dat pickney deh from yuh, mi just know weh Ice a come up to, a come to. Right now. Right now, mi feel Ice pain more than any bloodclaat thing else. Oh, worse how we a gwaan so. Pussy bloodclaat, poor Ice. Murder. Ice a go turn rice nuh bloodclaat when time him born. Di way yuh a go steam him out. Yuh a go do dat baby deh. Yuh a unfit mother, unfit mother, unfit mother, gyal. Weh yuh a do it, baby? Unfit mother. Yuh a unfit mother. A dirty unfit mother, gyal. Don't call mi bloodclaat name. Unfit mother. Unfit mother. Unfit mama. Yuh know America dis yah deh? Di time when time yuh deh pon di media, yuh shoulda go at some classes 'cause yuh a new mother. Wait till yuh have dat baby deh. Yuh know wah go reach yuh? Eh? Worse, it start already. What is it name, man? Postpartum depression. A go lick down yuh bloodclaat. Yeah, 'cause yuh a tek up things weh yuh can't manage. When yuh tek up too much, a dat happen. Weh yuh class dat deh man dem out. Di way yuh do dat deh man dem out. Mi can't believe a dat di same man deh. Oh, yuh mean unfit careless dirty mama? She, we have to do dat, yuh bloodclaat postpartum depression. And dat mi seh, and weh mi seh different postpartum, weh mi did seh, I mean, know dat mi seh. She just hoping how it comes around. And dat she think. She think inna di last month how it a go come around. What a way unu bloodclaat define di future. Murder or predict di future. Eh? Lisa, what's up? Oh, goddaughter. Unu a predict di future nuh bloodclaat. Yuh can't predict di future 'cause yuh is not God. Mi know yuh tell yuhself seh yuh high and mighty. But yuh never, never know seh today yuh can fall down pon yuh bloodclaat face. Right now, yuh nuh fall pon yuh face yet, yuh know. Yuh buck yuh toe. You're slowly coming down, Ivany, and you don't see that, and you will never get the morals out of them little words I just said. 'Cause you know what? You don't understand. Young and dumb. Mi feel it fi yuh. Mi waan help myself. So right now, nobody nuh have time fi waste pon yuh no more. People all have time. People all a go through life hard and still put dem life pon pause and come help all yuh. And unu nuh do nothing more than bring down people. Then unu can good? Unu can, drunk like unu can good? Fool unu like unu nuh know karma. Unu nuh respect bloodclaat God. Eh? Hey, gweh yah, man. Di reason why mi don't go pon TikTok, mi can't have mi freedom of speech over deh. Yeah. And when time mi talk, true she have one big platform, and dem have dem group a bloodclaat people fi tek down people page. Come tek down Instagram now. Come tek down Instagram. Mi deh up yah so a while. Come tek down Insta bloodclaat gram. Big baby T, a weh dis yah come to mi wid, girl, girl? Don't ask mi dat question deh. Dat is not my business. Yuh nuh see, everybody see wah a gwaan pon media. Weh wi miss, di mix up site dem replay it. Weh yuh come over yah call up people name fa? Unu like problem so? Look a girl, go do yuh bloodclaat research and don't come question mi, a big woman. Ivany want to be Chrisean Rock so bloodclaat bad. Di Jamaica Chrisean Rock, but she nuh have weh it takes. Seh she can't be Chrisean Rock. She a do everything like Chrisean Rock, yuh nuh see? But she all a book flight and style. Ivany, move yuh dirty bloodclaat. Yuh a live inna gyal shadow. Be yourself. Never yuh try to be no one else. Move. Ivany, all yuh a gwaan wid yuhself. Mi never see Hollywood post it yet. Mi never see World Star post it. Mi never see TMZ post it. And mi see seh a dat yuh a push towards. Yuh a look a post over one a dem big top blogger deh. But if yuh story nuh sweet and nobody nuh know yuh, it nah go sell. Because dem people deh is not careless like Jamaica careless bloggers dem. A sell demself fi dem story. 2.99 fi watch di mix up. Oh. A over deh so yuh waan go, yuh can't mek over deh so. Ivany granny over dem catch her. Mi nah ask. She can't be dat girl Chrisean Rock. Mi nah ask. Yes, exactly dat. She, mi nah ask. A just di truth. A dat she a work towards. Di truth hits, yuh know. Di truth hurts where it hit. Yeah, when yuh hit di truth, it hurt. And a just di truth. Yeah, mi nuh have no delivery today. Mi send off everything from Saturday. So mi can idle all di whole time. And what time now? Cheese, it's true. She doesn't learn. I think when she changed her environment, she would have changed, but I honestly lose off her. Look how you yourself, Cheese, made a change. I don't know what is wrong with Cheese. You know, see what she, listen, the woman wants to be trending on Instagram and all of, not Instagram, on social media, on every social media platform. And you don't know you are making a footprint. You are making a footprint and you are putting out in the fucking atmosphere where this picture like you is this demonic person and you can see that. Look what you done to Lady P. That was uncalled for. Even though Lady P come take up my argument and cuss me, mi a go be the right, mi a go be the truth, mi a go be the person weh a go talk the truth and do the right thing. Lady P, all yuh haffi do a go pon yuh knee. That's a snow that. All yuh haffi go pon yuh knee and pray. Mi see one big flakes drop a while ago. Come snow, come on, the place hot so. True, man. She shouldn't do that to Lady P. You get me? But you know what mi seh? Y'all was friends. And these are the friends that you wanted to be friends with. You see? People nuh just see people and run up inna people. That what she do to Lady P, bredda. Oh, you can make somebody lose dem work. How can you let somebody lose their job, their honest job that they're getting up off their ass to go and get done because they need the money? How can you do something like that? How heartless are you? For a person that has a child inside of them carrying. Wow. Wow. And then people should have heart for people like that. My live a go done. 26 seconds. Guys, mi a go pon, no, mi nah go pon TikTok, 'cause yuh haffi turn round camera. Mi nuh need no camera thing, 'cause mi head is a mess. Boy, mi naked. No, no. I hit this speed for the day. Avani, come off from blood. Come off from mi name, girl. Come now back yuh. Move and go look at next bloodclaat tag team. Bitch.